Caan chia lakah caan ṭha a kan serpiak i atu bantukin Bawipa a bia in thazaang lakṭi kho ding le hmunkha te ah Bawipa thangṭhatṭi kho dingin caan ṭha a kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian hmasabik ah a min thangṭhat um ko seh. Hmunkip kakip i Bawipa thangṭhatnak le hi bantuk Bawipa bia i hrawmnak i a kan telpi khotu zumtu nu le pa u le nau nan dihlak cungah Pathian kan Pa sinin daihnak hnangamnak thluachuah cu a thar in tlung ko seh. Nihin ah kan dihlak thazaang lakṭi ding i ka thimmi Baibal ca hmun hnih ah a si. A pakhatnak cu James a ngan pakhat a hme pahnih in pali tiang a si hmasa lai. Ka u le ka nau hna, nan cungah hneksaknak a phunphun a tlun tikah vanṭha ah i rel u. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu nan zumhnak in nan tei tikah inkhawhnak nan ngei. Zeihmanh bau loin a tlingmi nan si nakhnga a karlak ah ing kho loin um sual loin a dongh tiangin ing ko u. Caang 12nak in ka vun rel ṭhan lai. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm. Zeicahtiah cu bantuk hneksaknak cu a tei khawh caah Pathian nih amah a dawtu hna a kamhmi nunnak cu laksawng ah a hmuh lai. Cu bantuk hneksaknak cu mi nih an in tikah tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. Sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan in cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi i rap ah a kan foih caah a si tawn. A pahnihnak i vun rel ka duhmi cu Hebru a ngan 12, Hebru ngan 12 a hme pahnihnak zawn te hi a si. Jesuh kha fek tein i zohchih u sih. Amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um. Hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo i atu cu Pathian bawiṭhutdan orhlei kam ah khan a hung ṭhu cang. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Hneksaknak le tukforhnak tiin a tlang ka tar i nihin ah Pathian bia nih a kan chimhmi amah Pathian bia lila in thazaang lak ṭi dingah sawm kaan duh hna. Harnak kan ton tik, lungretheihnak nih a kan tlunh tikah hin mi tampi nih dantatnak Pathian dantatnak a si tiah kan ti tawn. I nai hrawng i khua ka ruahmi cu le internet le social media zong cu ka kau ve tawn i a phunphun a liamcia i kan tonmi he pehtlai in aw-aan tete a langmi a um i cucu zeidah CTC ahcun thong hi le kum 15 ah Kawlram ah mincipnak a rak chuak i Laitlang zong ah Hakha a rawkmi tampi a um i mi cheukhat nih Pathian dantatnak a si ee tiah an ti. Thonghnih le kum 19 a donghnak lei ah khan Australia ram zongah ram mei a kang ciammam i saṭil saram le inn le lo tampi mei ah an ciam. Cu ahcun micheu nih an timi cu Australia ram hi same sex marriage ruangah le abortion ruangah Pathian nih dan a tat a si ko ee tiah an ti. Atu i COVID-19 kan timi tlangrai ṭhalo zong hi Tuluk ram, China ram Wuhan in aa thawkmi a si. Micheu nih cun China acozah nih Khrihfa a hrem hna caah Pathian nih dan a tat hna a si ko ee tiah an ti. Mah cu cu zawtnak cu a hung karh ciammam i atu ah Italy ram ah a karh ngaingai. Iran ram ah a karh ngaingai. Mi cheukhat nih Khrihfa a hremtu an si caah Pathian nih dan a tat hna an ti. Atu ah US zong ah a hung kan phanh i kan inn ka hram tiang a phak tikah mi cheukhat nih an timi cu Pathian nih dan a tat a si tiah aw-an a chuakmi hmuh lengmang a si. I sihmanhsehlaw biahal awk ummi cu cucu Khrihfa mi hna i kan donghnak a phi kan va chuahmi conclusion kan suaimi a si dih taktak maw timi a um. Harnak kan ton tikah hin minung kan ṭhat lo ruangah, kan sual ruangah, kan palh ruangah Pathian nih dan a kan tat tiin maw kan ruah lai? Asiloah kan tonmi kip ah hin Pathian nih dan a kan tat tiah kan ti si ahcun kan biakmi Pathian hi a duhning kan tuah lo caan le a lung kan tluanh lo caan i dantat a hmangmi Pathian ah maw kan ruah lai? I sihmanhsehlaw Khrihfa mi kan zumhnak i a muru pakhat a simi le Baibal nih a kan cawnpiakmi ah hin vawlei ah harnak kan ton tikah ngaihchiat mitthli tlaknak thinphan thlalaunak kan ton tikah Pathian nih amah he i naih deuh dingin amah lei ah panh dingin kan zumhnak ah a ṭhangmi kan si khawhnak ding caah a kan hneksaknak a si tiah kan ruah a si si ahcun cucu Baibal i a kan cawnpiaknak Khrihfa mi hna kan zumhnak i a muru a si deuh hnga lo maw timi biahalnak a um. I sihmanhsehlaw hika zawn ah Baibal zongah kan zoh tikah hneksaknak Pathian nih a kan hneksaknak chungah hin Satan tukforhnak zong a um i zumtu nih hin cu bantuk harnak lungretheihnak i kan tlonlen kan nun tikah harnak lungretheihnak kan ton tikah lungfim tein Pathian nih a kan duhpiakmi zeidah a si, Pathian nih a kan tinhpiakmi zeidah a si ti kan ruah lengmang dingah a biapi. I cucu hneksaknak le tukforhnak timi cu nifate zumtu kan nunnak ah kan ton lengmangmi an si. Hneksaknak kan timi he pehtlai hin zumtu nun ah nifate kan ton lengmangmi a si ti hi vun chim hmasa ka duh. Phundang kan chim a si si ahcun zumtu nifa kan nun ah cu thil pahnih cu kan ton i hneksaknak kan timi hi Pathian sinin a rami a si. Pathian nih a fale sinah a kan hneksaknak a si. Tukforhnak kan timi cu Satan nih Pathian he kan i hlatnak dingah Pathian hnulei kan chitnak ding caah a kan tukforhnak a si. Satan sinin a rami a si. Baibal chung kan zoh tikah hneksaknak kan timi cu Baibal nih a kan cawnpiak ning ahcun kan in awk a si tiah a ti. Hneksaknak cu kan in awk a si i tukforhnak cu kan tei awk a si tiah a ti. I cucaah cun dawtmi zumtu nulepa ulenau hna, nihin i kan tonmi vawleipi ṭih le phang i a kan tuahtu COVID-19 kan timi tlangrai ṭhalo hi Pathian dantatnak a si ti vial lawng i kan zoh a si si ahcun kan nunnak hi ṭihnak in a khah ding a si hrimhrim ko. Kan nunnak hi ther le phang in a um ding a si hrimhrim ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih amah he naih deuh in kan nunnak ding caah kan zumhnak ṭhawnternak ding caah amah lei hoih in kan nun hi kan i nunpi khawhnak ding caah a kan hneksaknak a si. Pathian nih a kan tinhpiakmi a um ko ti in kan cuanh a si si ahcun kan caah atu bantuk har caan lungretheih caan sihmanhsehlaw caan ṭha caan sunglawi a si tiin kan ruah dingah biapi ngaingai. I sihmanhsehlaw Baibal chung kan zoh zongah nifate zumtu nun kan zoh zongah kan i ralrin dingmi a ummi cu cu Pathian nih cun a kan tinhpiakmi a kan duhpiakmi hneksaknak lakah cun Satan tukforhnak hi hmuh khawh a si ve zungzal. Cucaah cun kan i ralrin ngai a hau. Cucaah cun zumtu hna nih hi bantuk caan ah hin thlacam lei ah kan ṭan a hau. Hi bantuk caan ah hin zumtu hna nih amah Pathian he kan i naih i Pathian kha kan panh i Pathian kan fuh a biapi hringhran ti hika zawn ah a biapi ngaingai mi si. James a ngan pali a hme pariat chungah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Pathian cu naih u law aan naih ve hna lai tiah a kan ti. Atu bantuk kan caan hi zumtu pakhat cio nih Pathian kan naih caan a si. Pathian lei hoih in kan nunzia kan i remh caan a si. Kan nun kan i sersiam caan a si. Kan i ralrin ding a ummi cu cu bantuk hneksak caan Pathian naih kan herh lio caan Pathian lei hoih in kar kan hlan a herh lio caan ahcun Satan nih Pathian he i hlatnak ah Pathian he aa ralkah in kan nunnak ding caah a kan tukforhnak hmuh lengmang an si. Charles Spurgeon timi vawlei cungah phungchim thiam minthang a rak simi pa nih a chimmi pakhat cu Khrihfami hi harnak le temhinnak kong an tonmi cu lungtlap cung i hnawh khawh ti lo i ṭialmi bantuk khin an nunnak ah an i ṭial tawn ee. Asinain Pathian sinin thluachuah an hmuhnak an thluachuah cu thetse cungah ṭial an hmang ee tiah a ti. Chim duhmi cu atu bantuk Pathian nih a kan hneksak caan, har caan, lungretheih caan ah hin Pathian thluachuah, Pathian tinhpiakmi, Pathian i a dawtnak, Pathian i a vel, Pathian i a ṭhatnak, Pathian i zumh awk tlak a sinak kha kan philh i Pathian cu cu bantuk harnak chung zongah a kan khamh khotu a si ko. Kan tonmi lungretheihnak le harnak nakin hin kan biakmi Pathian cu a ngan deuhmi Pathian a si. A ṭhawng deuhmi Pathian a si ti i tlaih hi kan i harh tawn. Minung phung a si tiah kan ti men lai nain zumtu kan cah cucu tukforhnak kan tluknak a si caah kan i ralrin ding ah biapi ngaingai. Bible chungah kan hmuhmi vun zoh ta ka duhmi cu Exodus a ngan 15 an kan rel i 17 chung hrawng ah khin Israel mi pawl an tuanbia ah kan hmuhmi a um. Pathian nih Egypt ram in a luatter hna i Rili Sen zong kha an hei tan dih hnuah these ramcar chung i khualtlawn an i thawh ah thil an tonmi a um. Exodus 15 chungah an ti a hal, an rawl a ṭam. Cu tikah cun Moses sinah an phunzai. Exodus 16 chungah an rawl a ṭam, ei awk an ngei lo, Moses sinah an zai. Exodus 17 a phak tikah an ti a hal ṭhan. 17 hoihna ahcun zeidah kan hmuh kan ti si ahcun Pathian nih Israel mi cu nawl a pek hna ningin khual an tlawng i cuticun Pathian lamhruainak tangah khual an tlawng ti si. Cu ahcun tidin awk an ngei lo i tidin awk an ngeih lo caah Moses sinah an phunzainak kan hmuh. Hika zawn ah langhter duhmi cu Rili Sen an tan Pathian nih luatnak a pek hna i a khamh hna hnuah Thesaram car chungah Pathian nih training a pek hna. Pathian nih a hneksak zungzal hna. Cucu nihin ah Khrihfa kan nun hi a si. Nihin ah Jesuh Khrih cu khamhtu le bawi ah kan i lak i zumtu nun in nifa kan nun ah hin Pathian nih nifa te cu zumhnak ahcun a ṭhangmi kan si. Amah he naih tein hawikomhnak a ngeimi kan si. Cuticun zumtu kan sinak kan pawngkam zongah meiceu bang i a ceumi kan sinak ding caah Pathian nih a kan hneksak zungzal. Israel mi pawl Pathian nih a hneksak hnanak cu tukforhnak chungah anmah nih an i tlukpi. Hika zawn ah hin James pahnih chung i James pakhat chung i kan relmi ah zeidah kan hmuh ti si ahcun tukforhnak hi Pathian sinin a ra an ti awk a si lo. Zeicahtiah Pathian cu ṭhatlonak nih a tukforh kho lo i amah zong nih ahohmanh a tukforh bal hna lo. A pehmi sihmanhsehlaw mi nih tukforhnak kan in cu sualnak chung i kan tluk cu kan duhnak a ṭha lomi nih khan a kan pialpi caah a si ee tiah a ti. Israel mi pawl zong cu Pathian nih a hneksak hna, Pathian nih a tinhpiakmi hna a um ko, Pathian a ṭhatnak a um ko ti kha ruat loin an ti a hal caan ah an phunzai i ei awk an ngeih lo caan ah an phunzai i cuticun Moses zong kha ral an rak serhnak kan hmuhmi a si. Sihmanhsehlaw Moses nih Pathian sinah thla a cam i Pathian sinah a nawlpiak hna i cuticun Pathian nih cun cutluk i an chambau i an tlamtling lo i an chiakha nain an caah din awk ti a herh caan ah din awk ti a pek hna. Rawl ei awk an herh caan ah rawl a pek hna. Pathian nih hin an caah zeipaoh te tlamtling tein a pek zungzal hna nak kha Baibal chungah kan hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih i cawnpiaknak chungah Matthai paruk chungah kan hmuhmi cu nan nunnak ding ca i nan herhmi rawl le ti kongah le nan pum ca i nan herhmi hnipuan kongah lungrethei awlokchong in va um hlah u. Cu bantuk vawlei harnak le hnahnawhnak cu nan caah hneksaknak a si, nan zumhnak a ṭhannak ding caah hneksaknak a si. A ngaingai ti ahcun a ti a pehmi cu nunnak hi rawl nakin a biapi deuh lo maw? Cun pum zong hi hnipuan nakin a biapi deuh lo maw? Cucaah zeidang vialte nakin zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh ah ruat u law thil dang vialte zong hi amah nih aan pek ṭhiamṭhiam ko hna lai tiah a ti. Zumtu nu le pa u le nau hna, nihin i kan ton cuahmahmi COVID-19 tlangrai zawtnak kan pawngkam ah kan hmuhmi le thawng kan theihmi le social media kip i an chimmi kan ngaih tikah kan caah ṭihnak phannak lawngte an si taktak ko lai. Cun cu bantuk aw an tam deuh kan ngaih paohpaoh ahcun Pathian dantatnak a si, cu ruang a si, kha ruang a si timi sonhtarhnak a phunphun a chuak men ko lai. Sihmanhsehlaw zumtu hna kan cah biapi a simi cu hihi Pathian nih a kan hneksaknak, Pathian nih amah he naih deuh ah cun zumhnak lei a ṭhangmi kan si i thlarau ah nutling patling kan sinak ding ca i a kan hneksaknak caah an si zungzal. Cu bantuk caan ah cun hika James nih a kan hmuhsakmi hneksaknak in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm a timi hi zumtu nih nihin ah kan i zohchun dingah a biapi ngaingaimi a si. Phundang kan chim si si ahcun Israel mi kha an phunzai ko. Moses sin zong an phunzai ko, Pathian sin zong an phunzai ko. Pathian hi kan sin ah a um hnga maw? A kan umpi taktak hnga maw? Lam a kan hruai hnga maw? Timi biahalnak a phunphun an ngeih lioah Pathian nih Moses sinin Israel mi a chimhmi hna, a fiantermi hna cu Pathian cu damter khotu a si. Jehovah Rapha. Pathian cu kan lungretheihnak zongin hnangamnak a kan pe khotu a si. Kan zawtnak le fahnak zongin damnak a kan pe khotu a si. Minung nih kan tonmi harnak le lungretheihnak le zawtnak fahnak nakin a ngan deuhmi a si, a ṭhawngmi Pathian a si ti hi nihin ah zumtu nangmah le keimah nih kan thinlung chungah fek te kan i tlaih dingah biapi ngaingai. I cucu hneksaknak in khawhnak le tukforhnak kan tei khawhnak cu zumtu kan nunnak i zumhnak ah hin aa hngatmi a si. Sihmanhsehlaw zumtu kan nunnak ah hin zeidah kan hmuh tawn ti si ahcun harnak kan ton tik, lungretheihnak nih a kan den tikah, cu bantuk chung i kan um tikah, vawlei thlichia tilet lakah kan um tikah, kan thlacamnak cu hitin a si tawn. Bawipa, hi harnak chung hin zeitindah ka luat khawh lai? Hi harnak chung in rak kan luatter ti Bible chung zongah kan hmuh lengmang mi si ko. Sihmanhsehlaw Khrihfa mi nih hin kan thlacamnak zeitikhin dah a si awk a si ti ahcun maw Bawipa, hi harnak chung le lungretheihnak chung hin zeidah kaa cawn khawh lai? Zeidah na ka cawnpiak duhmi a um? Zeidah na ka hngalhter duhmi a um? Zei khi dah na ka hmuhsak duhmi a um? Tiin Pathian duhnak, Pathian ṭhatnak hmuh le kawl thiamtu kha nihin ah zumtu nangmah le keimah kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi a si. Cuti kan ti tikah kan tonmi, kan pawngkam i thil a cangmi hi zei rel loin kan um lai tinak a si lo. Kan i ralrin ding le minung leikap in kan tuah a herhmi acozah lei zong nih an kan chimhmi tampi a um lakah hika zawn ah biapimi cu le kan philh lo dingmi cu Pathian nih zeidah a kan chimh duhmi um, Pathian nih a kan cawnpiak duhmi zeidah a um. Pathian nih hin a kan cawnpiak duhmi, a kan tinhpiakmi kan caah thluachuahnak a um zungzal ko. Exodus 17 Israel mi kha tihal i an um i Moses sin an phunzai lio ah khan Pathian nih a hneksak hna. An phunzai hnu tlawmpal ah Amalek pawl he an i do i Pathian nih teinak a pek hnanak kan hmuh i phundang kan chim ahcun Pathian nih a kan hneksak tikah hin harnak chungah kan tlon kan len tikah hin Pathian nih kan cah thluachuah a kan timhpiakmi Pathian ṭhatnak tampi um ko ti hi kan dihlak thazaang kan lak dingah biapi ngaingai. Cucaah cun hi bantuk lungretheihnak harnak hi Khrihfami nih kan ton ahcun ti si loin kan ton tikah a tonzia kan thiam ding a biapi ngaingai. Zeicah kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih hrim zong nih vawlei ah nan nun chung paoh cu vawlei nih in harnak aan pek hna lai tiah a ti. A pekmi cu sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah a ti. Cu lawng si loin Paul zong nih zumtu hmasa hna sinah thazaang a rak pekmi hna le a forhfialmi hna cu Pathian pennak chung kan luh dingah hin harnak tampi kan ton a hau ko ee tiah lamkaltu 14 chung zongah a cawnpiakmi hna kan hmuhmi. I zumtu kan nunnak hi kan zumhnak hi hneksak a hau ti cu Baibal ah hmun tampi ah kan hmuhmi a si. Peter kuat khat pakhatnak chung zongah hneksaknak nan inn cu nan zumhnak a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si. Hrawh khawh a simi sui hmanh hi a tak maw tak lo ti hngalhnak ding caah hneksak a hau. Sihmanhsehlaw sui nakin a let tampi in a man a sung deuhmi nan nunnak, nan zumhnak zong a tak maw tak lo ti hngalhnak ding caah hneksak a hau ve ti hi nihin ah Baibal nih a kan cawnpiakmi thazaang kan lak dingah sawm kan duhmi hna a si. Hi COVID-19 ruangah biakinn khar a si. Pumh voidang bantukin kan i pum kho lo. Cun biakinn zongah kan duh paoh in kan ra kho lo. I hi bantuk caan hi kan caah Pathian nih a kan hneksak lio caan a si. Keimah he naih tein hawikomhnak an ngei kho maw? Biakinn i an rat lo zongah inn ah thlacamnak an ngei kho maw? Keimah an ka fuh maw? Keimah an ka panh maw? Ti hi Pathian hneksaknak a si. Sihmanhsehlaw zumtu kan nunnak ah caan ṭha bantuk i lak in biakinn zong kal khawh a si lo caah ti bantuk i thawhlawm pek ti bantuk le Pathian ca i kan tuah awk kan pek awk ti bantuk daithlang kan um ahcun tukforhnak chungah kan tluk a si. Pathian nih Joseph Egypt ram i sal va si ding i a thlah cu a hneksak a si. Sihmanhsehlaw Potiphar nupi nih a tukforhnak kha a tei khawh kha Pathian aa tlaih i Pathian aa bochannak thawngin a si. I cucaah cun nifate kan nunnak ah hin Baibal nih a kan cawnpiakmi le a kan hmuhsakmi zumtu kan nunnak ah biapi a simi cu harnak chung i kan nun kan tlonlen tikah kannih kan i zohchun ding cu kan Bawipa Jesuh Khrih a nunnak hi a si. I cucu Hebrew 12 chungah kan relmi kha si. Jesuh kha fek tein i zohchih usih. Jesuh Khrih a intuarnak, Jesuh Khrih a nunnak kha fek tein i zohchih usih. Cun amah cungah cun kan zumhnak cu a hramthawk in a dongh tiang a um ee tiah a ti. Jesuh Khrih biathlam chung kan hmuhmi cu Alpha le Omega a si. Kan thawknak le kan donghnak a si. Kan zumhnak a thawknak le a donghnak a si. I Jesuh Khrih a nunnak ah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun hmailei lunglawmhnak aa ruahchanmi ruangah khan vailam cung i thih ningzahnak cu zeihmanh ah a rel lo tiah a ti. Hneksaknak chung i kan nun, harnak chung i kan nun, lungrethei thinphang thlalau i kan umnak pinlei ah khin Pathian i a kan hneksaknak pinlei ah khin kan caah thluachuah, kan caah Pathian tinhpiakmi Pathian a ṭhatnak hmuh khawh ding tampi an um. Minung mit in hmuh khawh an si tawn lo. Sihmanhsehlaw cu hneksaknak cu amah Pathian umpinak in kan inn i tukforhnak cu kan tei tikah Pathian i a kan tinhpiakmi Pathian i thluachuah cu zumtu hna kan caah Pathian nih a kan kamhmi a si ti hi nihin ah kan thazaang lanak siseh ti ka duhmi a si. Cun atu bantuk lungretheih caan har caan hi zumtu hna kan caah caan ṭha zongah lak thiam ahcun kan caah sullam a ngei ding a si. Hneksaknak a in tikah fek tein a ummi cu a lung aa lawm tiah a ti. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah hin atu bantuk i zawtnak ṭhalo le tlangrai ṭhalo ti hi hlanpi in a chuak lengmangmi a si. Pakhat te vun langhter ka duhmi cu zabu pahnihnak le pathumnak hrawng ah hin Rom pennak tangah hin zawtnak ṭhalo a rak tlung ciammam i cuticun nikhat ah hin minung a thong thong nga te hna tiang an rak thi ti a si. Rom pennak tang minung hi a ram hnarcheu minung hi an rak thi dih ti a si. Cu ahcun Khrihfa a rak ṭhan bik lio caan zong hi Khrihfa tuanbia hmuh a si tiah Khrihfa tuanbia ṭialtu pawl nih an kan chimh lio. I cu i an langhtermi zei si kan ti si ahcun cu bantuk harnak tang i an tlon an nun tikah lungrethei in an khah tikah hneksaknak tang i khua an sak tikah zumlotu hna nih cu bantuk an cuanh ning le an hmuh ning le zumtu hna nih an cuanh ning le an hmuh ning a rak i dan caah a si tiah an ti. Phundang kan chim ahcun Pathian tu kha an naih i cuticun cu bantuk lakah cun Jesuh Khrih tlang cung cawnpiaknak kan hmuhmi nannih cu vawlei ceunak nan si nannih cu vawlei cite nan si timi an ceunak cite an sinak thil ṭha an tuahnak misifak misantlai lo an pawng an kam an ke an or minung an rak zohkhenh hna nak ah khan Pathian aa phuang ciammam i cu bantuk minung thong thong i an thih lio caan le harnak caan ahcun Khrihfa biatak te i a rak karh caan zong a si ti hi kan, kan Khrihfa tuanbia kan hmuhmi a si. Cucaah cun zumtu nu le pa u le nau hna, hiti kan ti tikah atu i kan tonmi harnak le lungretheihnak, ṭihphannak hi ṭih awk a si lo i ralring lo pin zeiti paoh in kan nun awk le kan tlonlen awk a si tiah kan tinak a si lo. Sihmanhsehlaw hihi kan tonmi le hihi kan caan hi Pathian nih a kan hneksaknak caan a si caah cu hneksaknak lakah cun Satan tukforhnak a phunphun kan keh kan orh ah kan pawng kan kam ah a um ve caah zumtu hna nih hi lio caan ah hin Pathian tu kha naih hna u sih. Hi lio caan ah hin Pathian he tu hawikomhnak ngei in amah Pathian lei panh in amah Pathian i a kan tinhpiakmi thlarau ah a ṭhangmi zumhnak ah nutling patling kan sinak caah kan ṭhannak caah caan ṭha a si tiah i lak in Satan tukforhnak a tei khomi kan si i hi Pathian i a kan hneksaknak zumhnak i kar kan hlannak ah hin intuar khawhnak, lungsaunak, thinfualnak, amah Pathian mithmai zoh in a nungmi kan si khawhnak ding caah Pathian nih lam kan hruai seh, Pathian nih kan umpi in Pathian nih thluachuah kan pe cio ko seh ti hi kan thazaang laknak siseh tiah sawm kan duhmi hna si. A ṭhami um ahcun Bawipa nih kan dihlak caah a thar in thlaw kan chuahpiak ko seh. Ka lawm.